Cwblhawyd adolygiad Cymru gyfan o wasanaethau iechyd meddwl a Amenedigol, a phenderfynwyd y byddai rhaglen yn cael ei chreu gyda ffocws ar hyrwyddo a chefnogi'r newidiadau emosiynol a seicolegol gwahanol a ddaw gyda beichiogrwydd neu fod yn rhiant. Rhagweld, canfod, atal ac adnabod y newidiadau emosiynol hyn drwy godi ymwybyddiaeth o rheini sy'n wynebu risg uwch a gofyn i bawb, sut ydych chi'n teimlo heddiw? Drwy ofyn sut ydych chi'n teimlo heddiw, gallwn gydweithio i benderfynu pa gymorth a gwasanaethau sy'n addas i chi, a fydd yn gwneud yn siŵr ein bod yn cynnig y gwasanaethau gorau posibl i bawb sydd ei hangen, ac y darperir y cymorth a'r gwasanaethau gan y bobl iawn ar yr adeg iawn. Bydd y rhaglen hon yn cefnogi datblygiad gwasanaethau ledled Cymru drwy ganolbwyntio ar y canlynol, gwneud yn siŵr bod pobl yn gweithio gyda'i gilydd, cael llwybrau gofal clir, gwasanaethau sy'n bodloni safonau cenedlaethol, pobl wedi hyfforddi'n iawn. Ffordd arall y byddwn yn gwneud yn siŵr ein bod yn cynnig gwasanaethau o safon uchel i bawb yw drwy gyflwyno gofyn, sut ydych chi'n teimlo heddiw? Asesu, deall beth sydd ei angen arnoch. Gweithredu, gwnewch yn siŵr eich bod yn cael cynnig y cymorth a'r gwasanaethau iawn. I'ch cefnogi chi ac ymarferwyr i wneud y penderfyniadau iawn, rydym hefyd wedi datblygu 10 llwybr. P'na ydych yn cynllunio beichiogrwydd, yn feichiog ar hyn o bryd, neu wedi rhoi genedigaeth ac mae'r babi o dan 1 oed o hyd, rydym eisiau i chi wybod bod yr holl wasanaethau sy'n gweithio gyda chi yn gweithio gyda'i gilydd. Drwy weithio â phobl ym mhob gwasanaeth a gwneud yn siŵr bod ganddynt yr hyfforddiant iawn ac y gallant ofyn am gyngor a chymorth pan fydd ei angen arnynt, byddwn yn gallu cynnig y gwasanaethau o'r safon uchaf i bawb ledled Cymru. Rydym eisiau gwneud yn siŵr ein bod yn cefnogi pob unigolyn a'i teuluoedd pan fydd ei angen arnynt fwyaf. P'na yw hyn pan fyddwch yn cynllunio beichiogrwydd, yn feichiog neu wedi cael babi. Bydd gwybod bod gennych gymorth ar bob cam o'ch beichiogrwydd a thaith fel rhiant yn eich galluogi i agor y drws i fagu plant.